Ngang tini video khaimani kyom haise ang sayawi tongmalia abo tam ni male bai hamari ni kokte ang bo bai kok bang lajak abo tam ni bagi bang khang nong no sakhinar wan tabuk ang miya asir siri basamani apro tam khana sara sata hai amse ang ani phone ni data on khayoi nai nai male ano ani dol khorok screenshot hojak abo tam no screenshot hojak male ang kaisa video khaimani nrok ba video no khana ang ko new year ni bagi khaimani tang kangge anga jaga kok samana tui bon thing upload na kya upload na mer pore bo status hake rajak status hake roi a jaga sajak o borok le kisa tal soge na ni tong do ang koi khana no bo ani video ni link roi status o bahake siru hai nei tal sogya no omole kisa belai aglai jak mas pura ingya hai shitaya buma bohogo tongfuro yongla abum sakhna tamo yongla abum sakhna ningkhatam haisha ning toke kran hai ning bai ang deli mkhangbu nugui tongo tai norang sarigo deli nugo tei ang ning bai face to face malai kok sananya ka sale mano ani tam sayang khaba ang video khanya ang ani sak mota ang khaijong nin damo ning danu video ma khaire ang ani sang khanya channel ani shanin channel da ang tikhe kok sawi am tikhe video khai ning nai thok jang nin mokolo nung ta mangjak ang jis kapan khai dong no thing no ngan sari ke lokai ang boro text khakya nung kang me fungono binoro bishal no sinale no rok bishal no binoro nai ang text khakya bono kang ke ang bono sungka bai hamari o sikang bono call sikhai bin number nai call khakya kang ke call khaimeni ke bishal ngka ta no bin number hni rekha do kang ke bin number hni reman porewo ngka bobini babuni bai hamari bin babuni number bai whatsapp khaimeni ngaga ang to samia bobin babu number bai whatsapp khayo kanu bisa bin number hin runga direct call khairga direct call khamen bin babu receive khayo nga bin babu receive khamen pore wong kang saka kumuida ningke bin babu I hinu do ngaga kumuida ni sama I hinu ka bang hamarin besai hinoi ang sairi ka hinoi tamo hamari ano tam ngi omti hai sa ang tam saka ang an video no link roi an video link roi bahaki anu sau nei ang sai khnar ka ulo se ang okok sabaiman pore bin babu no sau ang office thana ler tongkha ang hamarin bin babu sinoi nganga ang toni ri khaban pore gabon pore hamari ano hamari bai ang whatsapp text khakya nganga text khamen pore wa ulo ngangke ang bobai chalagi am tabu khana ne do ban bagai tam sa kangma borong nin blog ni baga hake saubuji khada ang simbo saya ni naro comment ba hami phaija ang nugi butong nub nayang ni naro comment ga hami phaija hake nong paragana ni boro ani contact number ma no thing no do borok phan saga nang ki kangma borong ni baga hake sanai rong ni nang joton borong ni contact number ma mansa number hake saman no do nong paragana ni borok se an contact number nugui nai an contact number mani nai an status nugui nai no hake sai tongkha bukangma borong ni baga hake sanai nang nung no nuksa nang an number nang number direct sanin man meda nung je borno sano nang borno ora an number nai meda nang tam nan baban call khaijan to an baban call khaya nang sakang an whatsapp text khadi buji khada nang bobo kok saka jesma nung khata nang an baban chama ka nang toni mam ble nang an number direct call khainaring ya nin number call khaime se nin babu receive khaim kang tang hancha bai ang nin number hnoi ang saninya khado nin babu number extra da tong ang nin on number call khaiblin no ang nin number no call khai diba ang je borong no nin number same ano number ri rungke nin babu receive khaime tang samia ble kumui sing han tongo hanggang gam se kumuin samo bobo kun kok se ang bin babu hnoi ang sai pa se ulos last sai ro ang bin babu hnoi dol boyana hame sawon kan nang bo sana in kangke ang nini am tikino gunga ang bunnet nu geda ang jinu ka mon hna ja tam khaba kan nang bui hame sakan kan nang sanai haisle nang kubang document anu screenshot hola sap sap anu hame sa screenshot hor tabo do thingno bai bui anu thingno hame hanu do hanggang kan nang bhake amo buma yong la bum hne sawi bakhna am ti rokni saba buano ang tu kan comment am tikino ya buma yong la bam sai ro ba ke ba nam tike saya nang sama hai ang kumui sing han dong do ang pula kumui ni himpro nin babu kun phan saya bai nin babu phan singi nya dineng aban pore na hala ang sabai pa sila sai ro ang bin babu sunai da kon ang kang kumui sing na ni jong ang ko toni kha ka ni shiri kang la so singi nya nin babu ama hai ni shawano angko ang simida ni video ni bare ma hamia sabu juto na saw ang ni video ni comment bo pori huni shaw ngangge hamia sapano to nung le abo kaise extra whatsapp status ri sha hakiri ru hungke ba abo ang phan jol nai bele tai nung ba ang shini botong ang to ni video na yang na yo ngangke nung ba na saw nang video do nai di tap am dike saba nung anu handi tal sogya amo mas purai ngai asai khana tama bo buma bono yong la abum sa wi ba khana ni jon khatam sa no kumerok da sai ba bual arok da sai ba am gi nang asga brainis asga bunyam dike sanani manjak
माने साकसां गासके माने गाहाम अम हाय देबा nga gaban pore miya ang bobai fungono kok salai pale bano saka nga do nga sorry ang amte he samani tabuk ta makaba mane kun tonglia na ble ang sai zaka ni bano saka ang bono maf khari kam pore sengko kaham kam salai ke do nga miya ang bobai text roma khaini sakang bin Instagram ni kashe photo nawi ang status ri khani jika sak sak masang zakane hai ang bo ana aman bagai bo sak khaima saung ka ba ang ba asuk pan sana musung shine bele amte hinai engko ang bo am din sherka bini photo na woi Instagram ni screenshot na woi ang ani status ho WhatsApp status ha kiri kha engko boka sak sak musang jak na ni ang siri ka hangke ang bo bai miliwi akoi hamani pore wo bano sungo mane a ang je status mane no saimia bono subject screenshot doka bano sung omota masa ni gang sakata oboba ang mian nang bai kok ma sai sini sekang ang thamsika woi riri khan chaw nang an aman bagai asuk samari yong la abum chaw ano bakhna nei gang no sak sak musang jakna hne samari simi sa anga jagari ro nga amsuk bashi bole busuk joli jagi tong hananya di amsuk bashi jol jag walai wa hana block hadir ka gang la anai amani bagai ano banai an aman bagai she boyong la abum cha shan bakhna chaw ngake abon bagai ang joli jagai ang bono amti khidir ka nga ang amsa ama ani bagai ang amti ke saman cha an amani saw ni amti ke saman cha basuk joli jagi tong kang ang bin bagai sak musang zakhanani samano bobusuk jol jagai andi ke sakang ang ani jaga ang busuk jol jak tongna an bagai ana aman bagai haima saman ang busuk jol tongna nung wan sugi janai ang nung thing ani sai okra ang no main khayo ang nin bagai takhan kun man ko haima busai ko mo busai ko ang nin acting tai nin blog rok ang nayo legura no nai ang comment bo khayo ngake thingo nung ano jajigi hangba comment kha shari ta mabo ani bagai shari ta ngai nung ani amani bagai shaba yong la abum sai ba honai neng kata mah hengsa neng ketok ekran hasib lah ram sajak rak pere pere kayai or bunyam dike saitam buny bu mana an bagai shere an bagai just pan handiano dai neng an comment pore na je an bagai bui busa hamya sa an kunung jagya bat neng an aman bagai saka amasa an bkhawo nang jago an kotor yong album se bakna pa aske sengka posu jat gyan kre ma kok selenin kok tingke neng ka busuk gyan ganang khasa neng busuk bor ka hamai aske wan chuma kereng bai ma kereng khangke neng kom tingka neng sa ani sai pan type gyan kri bli neng asung gian ganang kan neng ana aman bagai om haisa sakamo ana amani ang sini se kusumanan ama ana ama tonin sai okra neng khorok sa borok okran bagai neng om haike sanani sawi bakana hereng kan saman tamo mani no mo ni sawi ki sapan gian krija masha ma gian na kisa magana neng asung ni aging 22 plus rong to na tabuk neng ta phano neng ni khau ki sapan wan suma krija am dikhe buino sanani kisa wan sukdi joli mani jotonin tong saijama nin simia am dikhe nijin buman bagai sasagai neng tep joli jakamo ang amtike sasagai point se nang mapsan rang map khairga tashi tini fungoni na photo status nang bai ang text ronga khaini sigang non ang joli wiri khaman bagai amon pore nang saw tam sabong hangkeba ang bo sair kana no ang bono sair ka joli man bagai hakiri khanai am pore bobusuk joli jakhana nya ji hangka ang angko nini jagaw ang haike sakani naman bagai haike sakani nang ka tam jen sing khamo aba nang saimana heda kaisa borok na hamjak nani bunyo hamjak nani nijini bakha sakang kaham nang nijini bakha kaham kase bunyo kaham nung nani tai bunyo kaham sanani bak nijini bakha kaham engkai se nung bunyo bo kaham nung nani niji sakang kaham kara diam pore bunyo hamya sadi bakha kaham borok se bunyo ba hamjagi mano sajaman amsuk bakha hamya rok nani wan chuk meang no ani bagai sakang kunang lak angjak lak hamo ana man bagai ning bahakam tikok saka ang tamung ni nama no ni nong ni nama no am tin sakang ke tamo sakang ke neng bahai ma tong no sa no kata mong ko da sai ba best da sai ba am bagai neng asok om hayo ang no judero neng sam hai sakto no ko tam jeng ma ang kun sai mia ang aska joli kha ang kun ani bagai sakang kun je ani comment thing hamian phayo ani bagai sim phayo but ani family members ani ama babu tui phaya buji kha am dike ta sadi ang okong no sai hampa no masa katam himla ang tini fungo bo bai ta kok banglai bo bini photo status ha ke rajang mani se busuk jol jagi dong amo bo ang bo bai kok rong masa ni sakang ha ke riru jol man bagiri kata gang bo sap saka ang mo neng bai text khai ya fruit ni sakang kok rong masa fruit ni sakang se ang ha ke man ni bat bano jol jagi block ka to kok rei to bo kisa wan sugi babu kok sari tai tong ni nang anu saka bunya ha ke ta sari buin buang bo pan ha ke ta sari ni no shimi nang joli jago na ni jol ma hanyo angmo ni jang nang tep jol jakamo sajaman ang judur ni na mana haisa nang ka tam jani khama nang saimanai nang busuk joli jakamo haipana nang map sanang no map khaidi kha haike next time ta sari kintu